La vecindad siempre había sido pobre, pero nunca triste. Aún en sus paredes cuarteadas, en el olor a humedad que subía desde los lavaderos y en el polvo que el sol partía en dos al caer la tarde, había risas. Risas torpes, golpes mal dados, gritos que no duraban porque alguien terminaba pidiendo perdón. Pero aquella tarde, algo se rompió. No fue un golpe ni un grito. Fue el silencio. El chavo estaba sentado dentro de su barril, abrazándose las rodillas. Tenía hambre. No la de siempre, esa que se iba con una torta imaginaria o con la promesa de una torta real. Era una hambre más honda, como si el estómago se le hubiera vuelto un pozo sin fondo. Miraba la vecindad como quien mira un recuerdo que no entiende del todo. ¿Y ahora qué voy a comer?, murmuró, con una voz tan baja que ni él mismo pareció oírla. Don Ramón cruzó el patio con el sombrero ladeado, los hombros caídos. La Chilindrina lo seguía, arrastrando los pies, sin su risa chillona de siempre. «Chavo», dijo don Ramón, intentando sonar firme, «no estés ahí metido todo el día. Es que aquí hace menos hambre», respondió el niño, sin levantar la mirada. Don Ramón apretó los dientes. No supo qué decir. A veces la pobreza se le sentaba en la lengua como una piedra. Desde la escalera, doña Florinda observaba con los brazos cruzados. Kiko, detrás de ella, sostenía su pelota sin ganas. «Tesoro», susurró ella. «No te juntes con esa chusma». «Pero mamá», dijo Kiko. «Hoy no quiero jugar». Doña Clotilde apareció en su puerta, con los ojos cansados, como si no hubiera dormido en días. «Algo malo va a pasar», dijo, sin dirigirse a nadie en particular. «Vieja loca», gruñó don Ramón, por costumbre, pero su voz no tenía fuerza. El profesor Girafales entró a la vecindad acomodándose la corbata. «Ta ta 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 ta. Doña Florinda», exclamó, pero se detuvo al notar el ambiente. «Ocurre algo». Antes de que alguien respondiera, el señor Barriga cruzó el portón, seguido de ñoño. «Vengo a cobrar la renta», dijo, automático, como siempre. Nadie rió. Nadie protestó. El eco de sus palabras cayó pesado, como un martillo. Fue entonces cuando el chavo sintió que alguien lo observaba. No vio nada. Solo sintió ese frío que no viene del aire, sino de adentro. Se asomó apenas desde el barril. La vecindad parecía la misma, pero no lo era. Las sombras eran más largas. Los rincones, más profundos. «Chavo», llamó la Chilindrina. «¿Quieres una torta de aire?». Él sonrió apenas. «De jamón». «De jamón». La risa no llegó. Esa noche, la vecindad se apagó temprano. Las luces se fueron una por una. El chavo se quedó despierto, mirando el cielo que apenas se veía desde el patio. Pensó en la torta. Pensó en su mamá, un recuerdo borroso que dolía como espina. Entonces, escuchó pasos. No eran los de don Ramón, cansados y conocidos. No eran los de nadie de la vecindad. Eran pasos medidos, ajenos. El chavo se encogió dentro del barril. «Hola», dijo, temblando. «¿Quién anda ahí?». Una mano apareció. No brusca, no violenta. Solo firme. Lo sacó del barril como si fuera un objeto olvidado. «No», susurró el chavo. «No me pegue». No hubo respuesta. Solo un olor extraño, metálico, y un pañuelo sobre su boca. La vecindad no escuchó su grito. A la mañana siguiente, la Chilindrina fue la primera en notar el barril vacío. «Papá», gritó. «El chavo no está». Don Ramón salió de su cuarto con el corazón acelerado. «¿Qué? No está en el barril». Doña Florinda salió también. «Seguramente se fue. Ese niño siempre anda molestando». «No», dijo Kiko, con la voz quebrada. «Él nunca se va sin avisar». Doña Clotilde se persignó. «Se los dije». El profesor Girafales buscó por el patio. «Chavo»,
llamó. Chavo. Nada. El señor Barriga tragó saliva. Esto no es normal. Pasaron las horas. El hambre del chavo se convirtió en otra cosa, en un dolor distinto, más profundo, en un lugar sin luz. No sabía dónde estaba. Solo sabía que estaba solo. Quiero regresar a la vecindad. Susurró, con lágrimas silenciosas. Prometo portarme bien. Nadie respondió. En la vecindad, la risa había muerto. Y apenas era el principio. El lugar donde despertó el chavo no tenía ventanas. No sabía cuánto tiempo había pasado. El aire era espeso, olía a óxido y a algo viejo, algo que había aprendido a pudrirse sin morir del todo. Estaba sentado en el suelo, con las manos atadas con una cuerda áspera que le quemaba la piel. Cada vez que se movía, el cuerpo le dolía como si hubiera sido golpeado en sueños. Hola. Dijo, con la voz rota. Hay alguien. Una luz se encendió de golpe. Blanca, cruel, clavándosele en los ojos. El chavo gritó y cerró los párpados. No grite. Dijo una voz. Nadie va a venir. El niño tembló. Yo no hice nada. Balbuceó. Si rompí algo, fue sin querer queriendo. La voz rió. No era una risa humana, sino un sonido seco, sin alegría. Siempre dicen eso. En la vecindad, el día avanzaba con una lentitud insoportable. Don Ramón había revisado cada rincón, cada azotea, cada cuarto abandonado. La Chilindrina ya no lloraba. Se le había acabado el llanto y solo le quedaba un silencio asustado. Papá. Susurró. ¿Y si no vuelve? Don Ramón se pasó la mano por la cara. Tiene que volver. Pero su voz no convencía ni a él mismo. Doña Florinda caminaba de un lado a otro. Esto es intolerable. Decía. Mi Kiko está traumatizado. Kiko estaba sentado en el suelo, abrazando su pelota. Mamá. Dijo. Yo soñé que el chavo gritaba. Doña Clotilde salió de su casa con una vela encendida, aun siendo de día. Lo están castigando. Murmuró. Hay lugares donde los niños desaparecen porque nadie los defiende. Cállese, bruja. Gritó don Ramón. No diga eso. El profesor Girafales habló con voz grave. Esto ya no es cosa de juegos. Hay que buscar ayuda. Esa misma noche, lejos de la vecindad, el chavo aprendía lo que era el miedo verdadero. Lo desataron solo para atarlo de nuevo, más fuerte. Le preguntaban cosas que no entendía. Le gritaban que confesara, que admitiera culpas invisibles. Cada error, cada silencio, era castigado. No siempre con golpes. A veces con la espera. A veces con palabras que le decían que nadie lo quería, que nadie lo estaba buscando. No es cierto. Lloró. Don Ramón sí me quiere. Aunque no me lo diga. Seguro. Respondió la voz. ¿Dónde está ahora? El chavo no supo qué decir. En la vecindad, la culpa empezó a filtrarse como humedad en las paredes. Doña Florinda recordó las bofetadas. El señor Barriga recordó las veces que ignoró al niño. Ñoño preguntó, con inocencia cruel. ¿Y si nunca lo encontramos? Nadie le respondió. Fue entonces cuando algo extraño ocurrió. Un sonido distinto rompió el aire de la noche. Un silbido alegre, fuera de lugar. Un color rojo brilló fugazmente en la entrada de la vecindad. ¿Escucharon eso? Preguntó Kiko. Síganme los buenos. Dijo una voz conocida. El chapulín colorado apareció torpemente, tropezando con una maceta. Oh. ¿Y ahora quién dejó esto aquí? Por primera vez en días, alguien sonrió. Apenas. Chapulín, dijo el profesor Girafales. Necesitamos ayuda. No contaban con mi astucia. Respondió él, aunque su mirada se oscureció al escuchar la historia. Esa noche, mientras el chavo temblaba en la oscuridad, alguien pensó en él con verdadera desesperación. Aguanta.
susurró el chapulín, apretando su chipote chillón. Ya voy. Pero el tiempo corría. Y cada minuto lejos de la vecindad le arrancaba al chavo un pedazo de infancia que jamás volvería. El lugar donde estaba no quería matarlo. Quería romperlo. El chapulín colorado avanzó por callejones que no figuraban en ningún mapa. Cada paso parecía alejarlo del mundo que conocía. El cielo estaba cubierto, inmóvil, como si el tiempo se hubiera detenido por vergüenza. Su antenita de vinil vibraba con un zumbido inquieto. Esto no me gusta nada, murmuró. Pero no contaban con mi astucia. El rastro era débil. Un olor metálico, una sensación de frío que no pertenecía a la noche. Siguió hasta un edificio abandonado, de paredes descascaradas y puertas selladas con clavos oxidados. Allí, el silencio no era ausencia de sonido, sino una presencia pesada. Dentro, el chavo ya no lloraba. Tenía los ojos abiertos, fijos en la nada. Cada palabra que le habían dicho se le había quedado pegada por dentro. Nadie te va a extrañar. Eres un estorbo. Siempre estuviste solo. Cuando la puerta crujió, no reaccionó. Chavo, susurró el chapulín. Chavito, soy yo. El niño parpadeó. Tardó en enfocar. De veras, dijo, sin emoción. Pero también eres mentira. El chapulín tragó saliva. No, soy yo. Y vengo a llevarte a casa. Desató las cuerdas con manos temblorosas. El cuerpo del chavo cayó hacia adelante. No pesaba casi nada. Ya pasó, dijo el chapulín, aunque sabía que mentía. No hubo pelea. No hubo villanos visibles. Solo sombras que se replegaron, satisfechas. El regreso fue lento. El chavo no hablaba. No preguntaba por tortas ni por la vecindad. Solo caminaba, obediente. Cuando cruzaron el portón, todos estaban ahí. Chavo, gritó la Chilindrina, corriendo hacia él. Don Ramón dio un paso al frente. Chamaco. El chavo levantó la mirada. No sonrió. ¿Ya me van a correr?, preguntó. Si quieren, me voy. Don Ramón sintió que algo se le rompía en el pecho. No, dijo. Nadie te va a correr. Doña Florinda intentó hablar, pero las palabras no le salieron. Kiko se escondió detrás de ella. Mamá, susurró. El chavo da miedo. El profesor Girafales se quitó el sombrero. Lo siento, dijo, sin saber a quién. El señor Barriga miró al niño como si lo viera por primera vez. Nunca me fijé. Esa noche, el chavo volvió a su barril. Nadie se atrevió a impedírselo. Aquí estoy bien, dijo. Aquí no estorbo. La vecindad intentó volver a la normalidad. Fracasó. El chavo dejó de reír. Dejó de llorar. Dejó de jugar. Comía cuando le daban, sin pedir. Dormía con los ojos abiertos. Papá, dijo la Chilindrina una madrugada. El chavo no respira como antes. Don Ramón lo encontró al amanecer, inmóvil dentro del barril. No estaba muerto. Pero tampoco estaba vivo del todo. Despierta, chamaco, susurró. Dime que fue una broma. El chavo abrió los ojos. ¿Ya se acabó?, preguntó. Ya fui bueno. Nunca volvió a ser el mismo. El chapulín no regresó. Con el tiempo, la vecindad se vació. Doña Florinda se fue. El profesor Girafales dejó de visitar. El señor Barriga ya no volvió a cobrar. El barril quedó solo. Dicen que algunas noches se escucha una voz. Fue sin querer queriendo. Pero nadie ríe. Porque la vecindad aprendió demasiado tarde que hay dolores que no hacen ruido. Y cuando el silencio llega, nunca se va. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que... ¡Ah!